إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا الشيخ سالم ابن سمير. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian kita masih meneruskan pembacaan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 14, yaitu tentang syarat-syarat wudu. Adalah. Nah. فصل، شروط الوضوء عشرة، الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم بفرضيته. Jadi, syarat-syarat wudu ada 10 macam, jar sidin. Yang pertama yaitu, satu, urangnya harus baagama Islam. Jadi, apabila urang itu kada Islam atau urang non-Islam, apakah sah wudunya? Kada sah. Urang non-Islam baudu, maka inya kada dapat pahala. Maka inya kada dapat padilat-padilat wudu, sebab inya kada Islam. Kalau ai misalnya urang Islam, ya kalo lah, urang non-Islam nih, handak masuk ka masigit misalnya, baudu dulu inya. Handak masuk ka musala misalnya, baudu dahulu. Apakah ada pahalanya? Apakah adakah padilahnya? Kadada. Sebab syarat urang yang baudu itu harusnya urangnya beragama Islam. Nah, munnya kada Islam, inya kada dapat pahala, kada dapat fadilat. Nah, sebagaimana ujar Nabi, fadilat baudu, "من توضأ على طهر." Barang siapa berwudu ia atas keadaan suci, "كتب له عشر حسنات," ditulislah baginya 10 kabaikan. Nah, jadi mun kita nih urang Islam, lalu kita baudu, maka sakali kita baudu itu ditulislah kita itu 10 kabaikan. Mancari sabuting kabaikan gin ngalih, ya kalo, pambakal. Nah, adakah kita hari ini manulungi urang, misalnya manyubarang jalan urang tuha, bisa kadada hari ini kita, ya kalo? Adakah kita hari ini manyubarangakan urang buta nang handak manyubarang jalan? Kan kabaikan jua tu adalah hari ini kadada. Nah, jadi sebuting kabaikan aja gin ngalih kita mencari, apalagi 10 kabaikan. Nah, jadi Yang pertama, syarat-syarat urang yang baudu itu, yang pertama baagama Islam. Tapi misalnya jar guru jua lah, guru di Martapura nih, urang non Islam nih menyumbang sagan bahaul wali, boleh lah. Boleh aja, kada apa-apa, ambil aja. Nah, sebab itu menyumbang itu kada ada pakai niat. Lain wudu ini, wudu ini salah satu ibadat yang memerluakan nang mahajatakan lawan niat. Jadi urang kafir, misalnya urang non Islam nih, menyumbang sagan haul wali, ambil aja, kada jadi masalah. Atau urang kafir, urang non Islam nih, menyumbang sagan langgar misalnya, maulahakan masigit, boleh lah, boleh aja. Cuma nang jadi pertanyaan adalah nang maulahakan hakun inya. Ya kalo. Nah, jadi boleh aja tah. Nah, jadi nang pertama syarat-syarat wudu yaitu baagama Islam. Sekali kita baudu, maka ditulis kita mendapat 10 kebaikan. Nah, untung banar ya kalo lah. Bah, urang rabah kah bakandaraan, maulah kita menolongi, jarang kita hakun ya kalo. Nah, tu gin bahanu kada ikhlas jua pambakal ai. Bila nang rabah ni pina bungas surangnya, no, laju banar tu menolongi ya kalo. Laju banar. Bila nang kada bungas lambat banar menolongi. Nah, asli guru ai ja ya kalo. Nah, itu kenyataannya tuh. Nah, jadi syarat-syarat wudu yang pertama yaitu baagama Islam. Yang kedua, syarat-syarat wudu yaitu tamyiz. Arti tamyiz itu kanak-kanak yang sudah dapat membedaakan. Artinya inya sudah bisa makan minum sorang, bisa baistinja sorang, sudah bisa baudu sorang. Maka kakanakan yang tamyiz tadi soh sudah wudunya. Nah, nang kaya ini nah, nih tamyiz sudah inya. Soh inya jadi apa wudunya. Nah, arti tamyiz itu bisa membedaakan. Nang kaya ini nah tamyiz. Ini ulun takuni lah. Pian misalnya dibari duit 100.000 sebuting, ya kalo? Dibari duit 2.000-an, 20 buting, banyak kada? Berapa harganya tuh 20 buting? 40.000 aja lah. Nang mana yang pian pilih, nang 100.000 kah, nang 40.000 kah? Nang 100.000 ja sidin. Nah, ya kalo. Berarti kakanakan ini tamyiz. Ada akalnya. Nah, ada akalnya tamyiz ngarannya. Amun nang maambil duit 2.000-an asal banyak aja ja, nah berarti kada tamyiz tuh urang nang itu. Nah, bahkan kakanakan nang kaya ini nah, jadi imamnya boleh. Nah, asal urangnya tamyiz tadi. Bacaannya pas, fikihnya pas, misalnya tajwid hurufnya pas, kita nang jadi makmum bolehnya, boleh kita. Asal urang tamyiz. Jelas kah? Nah, apalagi anu misalnya tahu lawan bebinian, bisi kita anak lalakian misalnya lah, malihat bebinian nang bungas misalnya pambakal ai, bah, bah, bah ja, cantik banar bah lah ngintu ja, iih, bagus banar barangnya ja, nah nang ini alahan pada tamyiz lagi, itu handak dibiniakan lagi tuh. Nah. Kemudian yang ketiga, syarat-syarat wudu yaitu suci daripada haid dan nifas. Nah, jadi urang nang haid kada boleh baudu. Urang nang nifas kada boleh baudu, kada soh ja wudunya. Jadi kebiasaan haid itu 7 hari, paling lawas 15 hari. Nah, kada boleh itu kita menggauli bini itu dahulu. Padangan haid tuh. Ya kah? Kada boleh dulu tuh anu Pak RT, pembakal, eh pembakal. Apa ya? Anu pasawat kada boleh mendarat dulu bila bini sedang haid tuh. Atau bini sedang nipas, nah jangan jua pesawat mendarat dulu. Kebiasaan nipas 40 hari, paling lawas 60 hari parai lah pembakal ai. Nah, ya kah? Kada boleh dulu pesawat labuh ke situ. Mencari ban sirap lah, boleh lah. Oh, biar. Mencari ban sirap lah bahasa pulang tuh ngarannya. Nah, ya kalau kada sunyi ada pembakalnya rame. Nah, jadi yang keempat, yang ketiga suci daripada haid dan nipas. Yang keempat, syarat-syarat wudu yaitu suci daripada barang yang dapat menghalangi sampai tembusnya air kepada kulit. Ya kah? Jangan ada lem, tulisannya malam situlah. Nah, jadi jangan ada lem di anggota wudu sini. Atau lilin, bahari pang lilin nih ya kalo. Atau minyak kental imbah baurut, kada bulih jua. Atau cat, nah, dan sebagainya yang melekat pada kulit, seperti sisik iwak misalnya, kada bulih jua. Atau handeplas kah, atau salonpas kah, atau kotoran kuku kita nih kebanyakan hirang di kuku, kada bulih jua ya kalo. Oh, kada apa-apa, kecuali mandi wajib. Nah, ya kada apa-apa. Nang kada bulih itu pas di anggota wudunya. Nah, mun mandi wajib tuh paksa bapacul tuh ya kalo. Nah, atau make up kah tabal banar bebinian, buangi dulu. Atau gincu kah tabal banar, nah dibuangi dulu. Kemudian lagi yang kelima, sambil dianu ulun ini bisa malincau kam, mata pina mangantuk nih. Iya. Iya, bila bisa malincau ka ampat ka anam yang bilang kadada managur, tagurakan ja besan lah kalau ya kena talincau-lincau. Keberapa tadi, lima kah? Iya. Yang kelima, pada anggota wudu itu tidak ada sesuatu yang dapat mengubah air, seperti ja'faran atau kayu candana. Nah, atau misalnya galapung ya kalo, mbah, imbah maudak adonan misalnya di tangan ya kalo, banyak banar lagi galapungnya, langsung aja diuduakan, kada bulih itu ngarannya. Ya, jadi lempeng ya kalo, tacampur banyu mutlak lawan galapung jadi satu, nah kada bulih. Atau nangapa urang handak kawin tuh apa tuh? Bahari-bahari itu apa pembakal? Nah, sawakan nah. Bawadak. Nah, bawadak nang harum urang handak kawin ya kalo. Nah, itu dihilangakan dulu wadaknya ngintu. Kada sah kena munnya kada dihilangakan wadaknya ngintu tadi. Atau pupur dingin misalnya ya kalo, tabal banar di muha, hilangakan dulu. Kena tacampur pupur dingin lawan banyu. Atau lulur jar pembakal tadi termasuk jua dahulu tu dihilangakan. Kada sah kena tacampur lawan banyu mutlak. Kemudian yang keenam, ya kah? Yang keenam, syarat-syarat wudu mengetahui terhadap keparduan wudu. Nah, jadi harus tahu Pak RT ya, kita rukun wudu. Mun handak sah wudu kita itu harus tahu rukun wudu. Nah, sudah dah kita bicarakan ya kalo dua kali pertemuan. Ingatkah? Berapa ja rukun wudu ja? Nah, iya am nah. Aduh. Pembakal, Bang. Rukun wudu berapa ja? Nah, iya am. Bahasa pulang ini. Manggah pulang maulangi ini. Ayo kai, Bang, berapa kai rukun wudu kai? Aduh. Ih, lupa. Ah, ini nih, emang siapa nih? Ini halus nih berapa? Anam ja. Nah, bujur sidin. Nah, ini anam rukun wudu. Iya. Maka kada sah ja munnya kada tahu rukun wudu tah, han, ya, han. Nah, jadi anam lah sudah tuh ada di videonya lah. Lihati aja di situ. Di video sebelumnya dua kali pertemuan rasanya membahas tah. Han, tetawa Guru Abdan tuh teh sidin. Anu bawa senyumnya pian. Iya. Kada ingatnya ngaran kita ni urang tuha belajaran kaya apa, kada kawa pang ya kalo. Guru ni senyum ni mengingatkan yang pertama apa kah? Oh iya bujur, inggih. Berapa lagi Abah Ihsan? Nang keberapa? Lima. Tujuh lah. Iya, iya, nggih. Kemudian lagi yang ketujuh, wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan wal ma'u tahuru wa dakhulul waqti wal muwalati lidaimil hadasi. Nah, yang ketujuh, tidak boleh menganggap salah satu kefarduan wudu sebagai sunat. Yang fardu dianggap sunat. Nah, kada boleh. Nah, misalnya kaya ini, tadi rukun wudu ada anam kalo lah. Sakalinya nang fardu tadi dipadahakannya sunat, maka kada sah tu wudunya. Misal, ulun batakun lawan Pak RT, baniat ketika handak baudu tu nah, ya kalo, ketika membasuh muha, wajib kah, sunat kah? Wajib. Nah, berarti bujur ja sidin menjawab. Nah, misalnya lagi manyapu sebahagian kepala ketika baudu, nah, pambakal. Sunat kah, wajib kah? Nah, wajib. Jelas-jelas. Wajib tuh. Nah, tegas sedikit ya kalo. Oh, iya bujur ya kah. Nah, jadi harus tahu nang mana nang fardu tuh harus tahu. Tapi apabila nang fardu dipadahakannya sunat, nah, ini kebalikannya lah. Nang fardu dipadahakannya sunat, maka kada sah tuh. Misalnya jar urang membasuh dua tangan sampai siku tuh sunat kah wajib? Sunat jarnya. Nah, berarti kada sah wudu urang tuh. Nah, sebab nang fardu dipadahakannya sunat. Jar urang membasuh dua kaki, ya kah? Membasuh dua kaki sampai dua mata kaki itu wajib kah sunat kah jar urang? Jar inya sunat aja tuh. Nah, berarti kada sah jua wudu urang tuh. Hah? Nah, kenapa jadi alasannya nang kaya itu? Karena apabila nang fardu dipadahakannya sunat, bisa-bisa kena inya meninggalakan. Ah, jarnya sunat jua membasuh. Hah? Bisa kada menggawi kena inya. Nah, itulah alasannya, wahai pembakal. Nah, itu. Inggih, nah, munnya nang fardu dipadahakannya sunat, kena bisa-bisa ja Saleh ditinggalakannya kena. Nah, behebat jua Saleh ni lah. Kada guring sini-sini sambil guring ja nang ngarakan tadi. Iih. Kadang-kadang ja. Nah, iya kadang-kadang lah. Nah, cuma boleh kaya inilah. Anu, ditakuni urang masalah wudu. Kaya ini ja jujurnya, nang ngaran masalah wudu tu wajib barataan. Beborong, Pak RT ai. Diborongnya kaya, pokoknya sabarataan nang apa ada gawian wudu tu wajib barataan, maka itu sah. Nah. Amun yang mandi pang boleh sembahyang, boleh lah. Pon? Pon? Inggih. Apanya itu? Wudu. Tapi habis mandi, wah, mandi kan, wah, kayak Sudahlah bawudu. Nah, kada boleh, kada boleh langsung. Inggih, kada boleh. Bawudu dulu ya kalo. Nah, jadi amunnya beborong, Itu mandi. Nah, beborong misalnya, jadinya sabarataan nang gawian wudu tu wajib barataan. Jar urang bakumur-kumur tu wajib lah. Wajib jarnya, padahal sunat kalo. Jar urang membasuh dua telinga tu wajib kah sunat? Wajib jarnya, tetap soh. Kenapa? Sebab inya kada wani meninggalakan sabarataan. Pasti tegawi sabarataan. Nah, itu jelas kah? Jadi bilanya beborong, itu maakal ngarannya. Sah aja beborong. Nanti habis jawaban dah. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih, wudu dulu. Inggih. Mandi. Mandi wajib kah? Mandi biasa. Mandi wajib tahu jua. Inggih. Mandi wajib biasa. Harus wudu pulang tu mun mandi biasa tu. Keberapa pulang habisan? Delapan lah. Yang kedelapan, syarat wudu airnya yang menyuciakan. Nah, air mutlak semalam sudah ya kalo. Kita ulangi pulang kah? Ma iya pulang am nih. Iya, kada usah diulangi lagi dah. Ih. Nah, jadi air mutlak, air mutlak tu artinya air yang seaslinya nang turun dari langit atau yang bersumber daripada bumi. Nah, itu banyu mutlak ngarannya. Walaupun banyu hujan misalnya warnanya habang, turun ke bumi, bolehlah dipakai sagan baudu, boleh aja. Ya kah? Asal seaslinya hujan habang kada apa-apa, mun kana satrup, nah itu nang kada boleh. Yang kesembilan, syarat-syarat wudu masuk waktu. Nah, ini ada semalam nih, kitab ngini pina kaya meentengakan banar. Sorang ja ngintu, beuh, kitab kaya ini kelain ja. Wah. Nih, ini bujur halus kitabnya, ngalih ngini. Syarat-syarat baudu masuk waktu. Nah, bingung tu guru lah. Nih, cak ada urang aku takuni kam, bujuran tu. Sarik sidin lah. Jadi kada boleh kita menganggap enteng lawan ilmu ya kalo. Nah, syarat-syarat baudu masuk waktu. Sedangkan kita baudu boleh aja, ya kalo, sebelum ajan boleh kita ada kita baudu. Sedangkan di sini kenapa masuk waktu, bah, bisa tasalah karang nang ini ja. Ma pintar pada pangarang lagi ngarannya nang itu ya kalo. Nah, artinya masuk waktu ni bagi urang nang senantiasa bakamih kada tiis. Nah, jadi bagi urang nang bakamih kada tiis, itu inya harus masuk waktu dulu. Kada boleh inya anu manggawinya. Iya, badahulu kada boleh. Nah, jadi masuk waktu dulu. Tarusakan dulu lah. Terakhir kah? Belum. Belum. Iya. Yang 10, yaitu terus-menerus bagi orang yang berhadas. Jadi kalau orang yang selalu keluar air kencing ya tadi, pendarahan atau selalu kentut, wudunya harus sudah masuk waktu sholat. Lalu segera sholat, jangan menanti lagi supaya, sebab dikhawatirakan bisa bahadas lagi. Nah, jadi cara urang nang bakamih kada tiis tadi caranya kaya ini. Masuk waktu dulu ya kalo. Imbah masuk waktu tadi barasihi nang lubang, nah, lubang, sambat-sambat dah. Lubang kemaluan kita tadi ada lah. Nah, ditambal lawan kapas kah? Dipelesteri, bungkus kah lawan plastik. Nah, ya kah? Inya kasihan nih, bujur ada kaya ini nih. Tapi ganal banar pahalanya inya. Nah, jadi imbah ditapali kapas, dipelesteri Kepala tadi. Kepalanya, supaya kada gugur lagi najisnya. Nggih. Nah, hanyar inya baudu. Nah. Iya, nah mencoba kah? Nah, hanyar inya baudu dan udunya tadi untuk sekali sholat ja, sholat fardu ja. Bila inya batal magrib, sekalinya isya kada batal, tetap inya baasa pulang. Inggih, masuk waktu pulang, barasihi, tapali pulang. Lawan plastik. Lawan kapas kapalanya tadi. Anu, hanyar diplesteri kayak kasihan banar lah kan kasihannya. Di plastik kayak diikat. Mau iya diplastiki, cuma harus ditapal jua kapalanya. Bagian gugur. Iya. Nah, kayak itu pang seterusnya. Nah. Berarti harus tiap subuh jua lah, walaupun betapal sudah. Inggih. Tetap sekali sembahyang fardu sekali kawa aja nya. Kalau orang normal kan bilanya kada batal boleh maghrib ke isya kada bawudu boleh. Tapi bagi orang itu kada boleh. Nah, jadi supaya tiis, bakamih itu supaya tiis, bila tuntung tuh diurut. Nah, iya kah? Jadi bedehem kena sambil duduk tuh nah bedehem. Tapi parut nang didehemakan tiga kali kah? Nah, kayak itu caranya. Imbah itu mun kawa di dalam WC itu jangan ini anu nih, bawa bajalan-jalan kah dulu. Nang kada tiis dah. Kena bawa mulai kayak rokok kayak ini nah. Nah, ini bisanya tiis tuh kena. Nah. Pantas ya, pina lawas di WC. Nah, itu. Cuma pahalanya ganal, kasihan orang nang salisil baul tuh ya kalo. Nah, cuma pahalanya ganal. Cuma kayak itu tadi, harus masuk waktu, imbah itu pulang di kepala kemaluannya tadi ditambal lawan kapas, pakai plester kah atau pakai plastek, ya kah? Kemudian untuk sekali sembahyang janya. Tapi untuk sembahyang sunat boleh. Untuk sembahyang wajib kedua kada boleh. Untuk membaca Quran boleh, kada apa-apa. Itu bagi orang nang salisil baul. Nah, 10 dulu lah. Nah, 10. Nah, cuma pulang bagi kita nang normal itu kada wajib, boleh aja beudunya misalnya di rumah, beudu pembakal lah. Mati ledeng misalnya kalo engkes muha hanya tangan berarti sambungannya kepala kalo, boleh aja kita ke langgar pulang. Inggih, tapi jangan takantut, mun takantut bahasa pulang ya kalo. Tapi bagi urang nang salisil baul tadi kada boleh. Harus dihabisakan, ya kah? Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.